Sa ngapulo ket walo pay laeng kitawen ti tricycle driver ani Tatay Gerardo idirugyanan na ti agpasada. Uray ita nga agtawen isunan ti pitupulo ket maysa. Naskenlat nang itultuloy na pay laeng ti agremedyo para ti pamilya na. Ngem ti problema, bayat ti panagpasada na stroke isuna. So, dakil nga tulong kanya yun, di pa nagpasada, sir? Uy, Oo. agda pa lang kami kulay yung sir nga ko. Paspasada tayo barok sir nga buridek. Orchard College ta inyo. Dimit na may stroke ka, sir. Uy, yung nayawid ko jay balay mi ti bagbagik sir. Sa asin na po Diyos. Tinaraban niya po Diyos. So, makadrive ka pa lang artata, sir? Makadrive tayo ko sir. Tay awan clutch na. Patsyen na ti panaginom na ti energy drink ti mamitlo adaras kada aldaw ti nangitonda ti panakastroke na. Kuna nang amuna asaan na nasaya at daytoy para ti salunat, ngem kasapulan na ti pamigsa. Kas ni Tatay Gerardo, agpapada nga igagaed digiti narway at tricycle driver iti syudad Tilawag ti agpasada kang runaan nan ita nga adu ti sangsangwen na karit kas tinangina a presyo ti petrolyo. Nasurok 4,300 kadakwada ti imay Tilawag City Multipurpose Hall tapnon awaten ti 3,000 pesos a fuel subsidy manipod iti gobyerno syudad iti panangidaulo ni Mayor James Brian Alcid. Maragsakan ni Tatay Gerardo nga adda ti tulong iti baet ti agdama sitwasyon. Agad dakla pa nagyaman ko sir. Napelang at dami ka ng diagas. Napagturpos metten ni Tatay sa Tornino dagiti upat nga anak na, babaen ti panagpasada na ti tricycle. Kuna na malaksid kaditi napasamak a rollback, nasken ti doble kayod tapnon makaanay ti maiyawid para iti pamilya. Suportaron pala dagiti anak at ang mamit pag sa Poland. Ket idi nga, ano, sir, dito nang rugi, dito gulo ti Middle East, nang rugi met ti panaggato ti presyo ti petrol. Yung sunat nagbaling epekto na kanya yun, dito, sir. Ket dagkila sir at ngimi namin nga magatgatan sir. Sa dito gasolina nga susaran mi nanginamit sir. Depende nga min di pinagsapol mo sir at no dagkil dyan sa pulam no dado medyo madati na DJ regat mi sir. Agyamyaman isuna ti 3,000 pesos ang naawat na itang aldaw. Imununan ka daytoy, nakaawat digiti tricycle driver ti 5,000 pesos sa fuel subsidy manipod iti national government. Babaen tinaawat da at tulong ita. Saanin na nasken pay ang may pangato ti plete ang makaapektar kumakariti umili kuna ti gobyerno syudad. Kabayatan na sumarsarano ang maipaayan ti tulong digiti jeepney driver, manggalap ken mannalon iti syudad Tilawag. Mark Magdirila, Balitang Solid North.